Hai, sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na, degimin da·alde an·ching git mingsako reaction ka·na gita am·enga. Ian Jen Bilman D Sangmani ring·gipa git ong·a. Gitni title-ko bia donaha Silbajok. Unigimin an·ching somoiko re·atgija joljol video-na re·angskana. Silbatengjok angni janggini sonara, bilsisani ja·man nangko niktaiora. Chel·e dongoba pangnan ka·sara. Ka·sa kamgenba nang·nasan anga kaketni sona. Chel·e dongna anga nang·na singbraa. Nikna sika anga nang·ko salantin. Call ka·a pangnan, chat ka·a pangnan, ka·satimakesa. Gisikrang an·jriman nang sambao. Ka·sa kamgenba nang·nasan anga kaketni sona. Anga kaketni sona. An·ching akamo biaprang. Anga kaketni sona. Music an·chinga. Dongjaha gipinko anga nitapna, na·a an·chu ong·aijok janggi tangrimna. Nangkosan sio kamanjok angade, silbajok, silbajok, silbatengjok angni janggini sonara, bilsisani ja·man nangko niktaiora. Chel·e dongoba pangnan ka·sara. Ka·sa kamgenba nang·nasan anga kaketni sona. Like, like. Deba an·ching niangaha, Jen Bilmanni gitko, na·simang namnikgenchim ong·ode angni video-koba like, share, subscribe ka·e donangna gita man·gen. Deba donangjaoba mangmang ong·ja. Na·simangni sikasamo. Nigimin nisoenggipa sakantikon mitela.